Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çoğu kişinin hayatını alt-üst eden bir konuyu konuşacağız. Panik atak. Panik atak birçok insanın yaşadığı ancak pek çoğunun hala tam olarak anlayamadığı bir konudur. Bu videoda panik atağın ne olduğunu, belirtilerini ve nasıl başa çıkabileceğinizi sunacağız. Günümüzde panik atak ve benzeri durumlar insanların yaşadığı psikolojik sorunlardan dolayı giderek yaygınlaşıyor ve yaşayanlar için oldukça korkutucu olabiliyor. Ancak endişelenmeyin, çünkü panik atağı anlamak ve başa çıkmak mümkündür. Bu videoyu izleyerek panik atak belirtileri hakkında derinlemesine bilgi edinecek ve bu konuda daha fazla farkındalık kazanacaksınız. Öyleyse videoya başlayalım. Panik atak nedir? Panik atak, aniden ve genellikle belirli bir neden olmaksızın ortaya çıkan yoğun korku ve endişe nöbetleridir. Birdenbire çıktığı ve zaman zaman tekrarladığı için bu durumu yaşayanlar kendilerini sıkıntılı ve dehşet olarak nitelendirdikleri durumun içinde bulabilirler. Bu ataklar, kişinin fiziksel ve duygusal sağlığını etkileyebilir ve günlük yaşam kalitesini ciddi şekilde azaltabilir. Bu korku ve endişe nöbetleri genellikle artan bir şekilde ortalama 10 dakika içinde en şiddetli haline ulaşır ve ortalama 10 dakika ile 30 dakika arasında azalarak etkisini kaybeder. Panik atak geçiren bir kişi kendini şiddetli bir kaygı içinde bulur. Göğüs ağrısı başlar, kalp krizi geçirdiğini düşünür ve ölüm korkusu yaşar. Bilim insanları tarafından her insanın hayatı boyunca 1 ya da 2 kez panik atak geçirmesi normal olarak kabul edilmektedir. Ancak tekrarlayan ataklar veya daha önce deneyimlediği şiddetli kaygı durumundan dolayı kişilerin hayatlarına yeniden atak geçirmesi endişesiyle devam etmeleri de panik bozukluk olarak tanımlanmaktadır. Panik atak neden olur? Panik atak, ortada hiçbir neden yokken kendini gösterebildiği gibi bazı tetikleyen faktörler de bulunmaktadır. Bunlar arasında genetik yatkınlık, stres, travma geçmişi, beyin kimyasındaki dengesizlikler, çevresel faktörler ve belirsizlik duygusu gibi psikolojik ve fizyolojik etmenler bulunur. Özellikle kişinin zorlayıcı yaşam koşullarıyla başa çıkma yeteneğini aşan stres seviyeleri panik atak riskini artırabilir. Panik atak belirtileri. Panik atak, kişilerin fiziksel, duygusal ve davranışsal düzeyde çeşitli belirtiler yaşamasına neden olabilir. Bu belirtiler kişiden kişiye değişebilir ve farklı yoğunluklarda ortaya çıkabilir. Panik atak belirtilerini 3 kategoride inceleyelim. Fiziksel belirtiler: kalp çarpıntısı, hızlı kalp atışı, göğüste baskı hissi, nefes almada güçlük, ağız kuruluğu, terleme, titreme, mide bulantısı, kusma, sersemlik hissi, baş dönmesi, kalp krizi geçirdiğini düşünmek. Duygusal belirtiler: yoğun korku ve panik hissi, kontrolünü kaybetme hissi, dünya dışında hissetme, ölüm korkusu, duygusal kararsızlık ve başına kötü bir olay gelecekmiş gibi hissetmek. Davranışsal belirtiler: bulunulan yeri terk etme isteği veya bu yönde davranma, huzursuzluk, kendine güvenli görülen bir yere ulaştırma isteği, insanlarla etkileşim kurmada zorluk, bir şeyleri sık sık kontrol etme, aktivitelerden kaçınma ve sosyal geri çekilme. Bu belirtiler panik atağın etkilerini ve yaşayan kişilerin deneyimlerini daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Panik atak belirtilerini tanıyarak ve bunlarla başa çıkma stratejileri geliştirerek bireyler panik ataklarla daha etkili bir şekilde başa çıkabilirler. Panik atak anında ne yapılmalıdır? Panik atak geçirdiğinizi hissettiğiniz an, atak ile savaşmayın. Bu nedir? Neden bunu yaşıyorum? Neden ben? Şimdi ne olacak gibi sorulara yanıtlar ararsanız, atağınız daha da kuvvetlenebilir. Atak anında beyninize olumlu mesajlar göndermeye çalışın. Ben iyiyim, bu geçici bir durum, korkulacak bir şey yok, başıma bir şey gelmeyecek gibi telkinlerde bulunun. Olabildiğince olduğunuz yeri terk etmeyin, yavaş ve derin nefes alın. Bir süre sonra atağın azalacağını ve kaybolacağını kendinize hatırlatın. Panik atağı önlemek için neler yapılabilir? Bilişsel davranışçı terapi prensiplerine dayalı hazırlanan kitaplar okuyarak daha bilinçli bir şekilde hareket edilebilir. Pilates veya yoga gibi sakinleştirici sporlar yapılması panik atağı önleyebilir. Nefes kontrolü egzersizleri öğrenilerek gerek atak öncesi gerekse atak anında durumunuzu sakinleştirebilirsiniz. Düzenli yapılan fiziksel egzersizler de atağı önleyebilmektedir. Ayrıca şekerli gıdalar, alkol, kafein ve tütün ürünleri atağı şiddetlendireceğinden bunlardan uzak durulmalıdır. Panik atak tedavisi nasıldır? Panik atak tedavisinde bazı durumlarda terapi yeterli olurken,
Bazı durumlarda ise terapiyle birlikte ilaç tedavisi de uygulanabilmektedir. Atak geçiren kişilere bilişsel davranışçı terapi adı verilen bir terapi yöntemi uygulanarak, atak anında nasıl davranılması gerektiği, kendini atağa nasıl hazırlayabilecekleri ve atakları nasıl önleyebilecekleri konusunda konuşulur. Bilişsel davranışçı terapi yöntemi oldukça etkili bir yöntemdir. Bu yöntem sayesinde kişilerin atakları tamamen bitebilir veya önemli ölçüde azalabilir. Bazı kişilerde ise terapiyle birlikte ilaç tedavisi kullanılmaktadır. İlaç tedavisi kişiye özel reçete edilir. Doktorun önerdiği ilacı ve dozu kullanmak, atağın görülme sıklığının azalması ve tamamen iyileşmesi bakımından oldukça önemlidir. Stres yönetimi teknikleri ve nefes kontrolü tekniklerini uygulamak da panik atak tedavisinde önemli rol oynamaktadır. Bu teknikler tedaviyi büyük oranda destekleyerek kısa süre içerisinde iyileşme görülmesini sağlayabilmektedir. Panik atakla başa çıkma süreci her birey için farklı olabilir. Ancak uygun destek ve stratejilerle panik atakla daha etkili bir şekilde başa çıkabilir ve yaşam kalitenizi artırabilirsiniz. Unutmayın ki profesyonel yardım her zaman mümkündür ve panik ataklarla mücadele etmenize yardımcı olabilir. Bugün panik atakla ilgili önemli bilgiler verdiğimizi düşünüyoruz. Panik atakla mücadelede sabırlı olun ve kendinize nazik davranın. Herkesin bu süreci yaşayabileceğini ve her bir bireyin farklı psikolojilere sahip olduğundan kesin bir iyileşme süreci verilemeyeceğini unutmayın. Siz de kendinize güvenin ve iyileşme yolculuğunuzda adım adım ilerleyin. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.